Hõõlvastu homset on pilves selgimistega ilm. Sajab lund, kohati tuiskab. Tuul pöördub läänekaarest lõunasse ja kagusse ning puhub 3-8 meetrit sekundis. Külma on 3-10 kraadi. Homme päeval on valdavalt pilves ilm. Sajab lund, kohati tuiskab. Puhub lõuna ja kagutuul 5-10 meetrit sekundis. Külma on 1-6 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja sajab lund. Puhub muutliku suunaga tuul 1-7 meetrit sekundis. Külma on 4-10 kraadi. Kolmapäeva päeval on pilves selgimistega ilm ja kohati võib veidi lund sadada. Puhub põhjakaare tuul 1-7 meetrit sekundis. Külma on 3-7 kraadi. Õõlvastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm ja sajab kerget lund. Puhub põhjakaare tuul 1-7 meetrit sekundis. Külma on 6-12 kraadi. Neljapäeval on samuti pilves selgimistega ilm ja sajab kerget lund. Puhub põhjakaare tuul 1-7 meetrit sekundis. Külma on 5-9 kraadi.